Ur uksaneɣ ad d-ḍseɣ, neɣ ad ken-sferḥeɣ, lameɛna ul lebda yeḥzen. Am tefsut ay d-luleɣ, mi bdiɣ ǧuǧǧugeɣ, irẓa-yi ugris qerriḥen. Ferḥeɣ iṭij mi t-walaɣ, mi ɛerḍeɣ ad t-awḍeɣ, yerra-t wagu d asawen. Tlul-d s yiẓri-s, tecba tjeǧǧigt s ccbaḥa-s, maca mi tewweḍ 6 iseggasen di leɛmer-is, mmugrent-d wallen-is ṭṭlam. Asmi lliɣ mecṭuḥa, yeɛni asmi d-luleɣ, ulac d acu i yi-ixuṣṣen. Lliɣ yeɛni s kulci-inu, ulac d acu i yellan yeɛni ixuṣṣ-iyi. S wallen-inu akk ttwaliɣ, imawlan-iw ferḥen yes-i, akken i d-ḥekkun fell-i, qqaren tesɛiḍ yeɛni ṣṣifa izaden ɣef tullas, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ neɣ ayagi qqaren-t-id imi yi-ḥemmlen. Asmi wwḍeɣ 5 snin, 6 snin akkenni, Rebbi idewwer taswiɛt, yeɛni mektub, akka sya dqiqa ar tayeḍ, ur ẓriɣ ara d acu n ssebba armi uɣaleɣ yeɛni d teswiɛt yecban tagi. Lebɣi-s yugar leɛder-is. Samira tufa-d asirem di tmedyazt i s-imudden tafat, i yenfan ṭṭlam si tudert-is. Terna-yi-d lferḥ, axaṭer settuɣ iman-iw, ccɣel ɛaceɣ am medden, ccɣel iɣeblan-iw akk ttawfeɣ-ten, ttakeɣ-ten i tmedyazt, ccɣel ssifsuseɣ ul-iw. Ttafeɣ-d iman-iw rtaḥeɣ. Tafat nniḍen i d-iceɛcɛen ɣef ussan-is, i yesbeɛden leḥzen ɣef wul-is, d Ḥamid, mmi-s n gma-s, mu temmut yemma-s mazal-it d aleqqaq, tmudd-as yakk leḥnana-s. Rebbaɣ-d mmi-s n gma d amecṭuḥ, l'âge de 2 mois. Rebbaɣ-t yeɛqel, yeɣra, yessen, asmi meqqer yettawi-d mliḥ deg l'école, yewwi-d, imi yewweḍ yekcem l'université, yewwi-d la licence-ines. Ma d-terzu ɣur-s tehregt, inebgi ur nesɛi ara ttiɛad. Tettmagar-it Samira s ttawilat-agi i wakken ad tessekles asefru-nnes. Imuḍan akken tellam, hdiɣ-awen sslam, hdiɣ-awen asefru ḥninen. Xas akken ur nemyussan s wawal aẓidan, nekk dima d tarfiqt-nwen. Terra-yaɣ ɣer tallit n tira s tebratin, tesseḥbiber fell-asent imi d ismektiyen i yeɛzizen fell-as. Ad wen-d-sekneɣ kra n tebratin, yeɛni i jemɛeɣ d asmekti n leḥbab, asmi meẓẓiyeɣ, asmi mazal ul-nneɣ, akken qqaren, ileqqaq. Ma ceggɛeɣ tuɣ commande ṣṣbeḥ, tameddit ad tt-ṭṭfeɣ. Samira tufrar-d s tmedyazt-is, d ayen i tt-iǧǧan ad tḥelli aṭas n warrazen. Deg uxxam Mulud Mɛemmer, wwiɣ-d arraz amezwaru n Meɛtub. Xedmeɣ fell-as asefru, fell-as asefru f Ḥnifa, asefru f Ccix Lḥesnawi. Wwiɣ-d asefru, yeɛni fell-as arraz. Arraz wis tlata daɣen deg Uqbu, nexdem-it, atan lkadr-ines daɣen, wwiɣ-d ccahada attan dagi zdat-i. Meɛtub yemmut f tmurt-is, f arraw n Lezzayer. Isumeḥ akken qqaren idammen-is. Kamer ur tt-nettaǧǧa ara, d aɣ-teɛfes tirrugza, teǧǧa-yaɣ-d lɛehd lmut-ik. Sɛiɣ-d isegmi lḥara, isulas n wexxam ferḥen. Ass-a ɣur-i d tameɣra, rzan-d leḥbab ay barken. Lwennas ɛzizen n tasa, yerra-d i wul asirem. Ur tessexdam ara lebray, tḥeffeḍ isefra-nnes u teqqar-iten-id s ucfu-nnes. Asmi akken yebda tikli, ttmuquleɣ-t amzun d aggur. Ttmuquleɣ-t amzun d aggur, teǧǧuǧǧeg-d ddunit ɣur-i, yessettuɣ kra yellan d ugur. Yefka afud i tlelli. F udem-is tban-d tlelli, yefka afud i unaẓur. Lebɣi d tebɣest mudden-as afud meqqren. Samira tettidir am nettat am wiyaḍ. Tenwam-iyi xeddmeɣ ara ccɣel, xeddmeɣ kullec, ssewwayeɣ, ssirideɣ lemwaɛen. U imayen-agi xedmen-iyi, ttruḥen ḥewsen, ki bɣiɣ ara ad dduɣ, ɛyiɣ. Ǧǧan-d akk kulci neqlab, takuzint, ṭṭabla. Yenna-d gma, eǧǧ kulci akken, yenna-as, ruḥ kan ad tegneḍ. Ruḥeɣ-asen duga duga, mi d-wwḍen ufan-d kulci yettberyi. Amedyaz yettḥulfu s wayen ttidiren imdanen. Wagi d asefru-nes ɣef widak yesɛan leɛḍer. Nnejmaɛen imeɛḍuren, yal wa di t-yuɣen, yal wa d acu d taqsiṭ-is. Wa ixuṣṣ-it yeẓri ɣlayen, wa iɣab ṣṣut fell-as dayen, wayeḍ cudden leɛḍam-is. Ferḥen s lexbar i d-ssufɣen, uran-t-id deg yeɣmisen, ameɛḍur yesɛa lḥeqq-is. Ur ilaq ara yiwen ad yerr iman-is d ameɛḍur, ilaq ara yiwen ad yerr iman-is yettwali ara, ilaq d netta ara yefken lfurṣa i yiman-is, netta ara yefken, akken qqaren, ad yenneɛtab wul-is, lameɛna tudert-is yeɛni ad tt-yidir akken yebɣa. Akka d-tenniḍ, yeɛni ki xedmeɣ akk ayen i zemreɣ, xedmeɣ akk lmeǧhud-iw akken ad ɛiceɣ am nekk am wiyaḍ, nekkini, leɛḍer-agi sɛiɣ akk ur s-ḥusseɣ ara. Deg umecwar-ines, tella-yas temlilit akked Ḥsen Merric i tt-iɛawnen aṭas. Les CD-agi nexdem kra deg-sen nekk d Merric, xaṭer llan isefra i ilaq le duo. Merric yettaɣ-iyi awal daymen, yeɛni yeqqar-iyi-d, yettarra-d i teɣri-w. Iɛawen-iyi am deg studio, netta yesɛa l'expérience, ibedd-iyi deg studio, u yenxer-d akken kra n yisefra ensemble nekk yid-s. Ffɣen-d cebḥen les CD-nni yeɛni. Ḥusin yezga ibedd ar tama-s, netta d gma-s d arfiq, issufses fell-as taɛekkemt am netta am iɛeggalen n twacult-is. D gma, d mmi, d arfiq-iw, d kullec. Ixeddem ayen i bɣiɣ, ayen i s-nniɣ ur d-iqqar ara ala. Ma yezmer ad yi-iɛiwen, yettɛawan-iyi. Ma zemreɣ ad t-ɛiwneɣ, ad t-ɛiwneɣ. Rebbi yekkes-as allen-is, bṣaḥ yefka-yas leɛqel, yeɛni bien. Elle est très intelligente, c'est, yeɛni, génie bien, bezzaf. U tagi d yemma-tneɣ, tagi d weltma-tneɣ, tagi kullec deg uxxam. Bṣaḥ mi ara sleɣ akkagini la poésie-ines, des fois, ttruyeɣ akkagi imeṭṭawen u gaɛ, parce que ça touche vraiment. Normal, عادي، تخدم في الدار، تدور، تحوس، تخرج، وحنينة، حنينة على الدراري، حنينة على، كما يقولوا، كاع الغاشي. Samira d azamul n tebɣest, xas akken ur tettwali ara, maca ul yella s tmuɣli-ines. Semman-iyi rrfaḥa wid ur nessin amkan-iw. Semman-iyi akk ferḥeɣ wid ur njerreb imeṭṭi-w. Semman-iyi ṣṣeḥḥa wid ur nɛac aṭṭan-iw.